Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Alon Infrastructure Private Limited Foreland Construction Company Asaihem Mechodet. Thang ni phai kep arni ajoa por khotkhoti police station ke parlo Gautam Bostia longkedo Alon Infrastructure Private Limited pu Foreland Construction ke claim a company ke claim atum office mati kaboha adim kopi koson penloni men pen angton pen mechodet kuti a hormusitami meke chopen na hokponlo Bierta kilong don atengki ajo por phai krei hinia por malom kopi koson penloni mecho bom ahut humthong fire brigade pali dunsi me pamep dunlo bonta mekecho ahir kangtang munak ajoini kedo ahem lapen sai hem arlo kedo paleng phule phokok almira chair computer tv mobile ke thom bike hini pen chenglok kaching thang pe ari hai huyenta mecho pon thailo Lason si Alon Infrastructure Private Limited Foreland Company along Karbi atum sitami bang pharoi si sose kachongda atum do puta birta rebdun long bukajan pen sarkuru be Karbianglong News Ona so hemang ke tuwe ke me ke jang apo ro masini tumang ke tuwe abang ko son no chulong no ne the no le dar mat men kopua tumat yasat beli tumah ang song dan thur ur ma ke supen jang ayo ma ke put lang rong la long lan tumang tale ko an na por lom no te ba ji krihinya poram lo ajo tenali tum karbi tum da chongda don bang ko an la pe pi hormus na tum kalokson khaing no don la me chodon la chudun mane the ke pin chulo pen bai thumi chulo ma the mobile ta chulo mobile hum thom lo bang ko na tum da ke klem don karbi tum bang pharoi sibak dui tante non pinni anaro an na por nangle tum phan pinni lo pusona kerap mane sono puna pali bang dolo ma kompari kan asong alika bela sta nang pu sar tum ho sia kerap pe duji sinang pu non la paling pin ta mi chulap lo la se paling pin da company to wan bom lo porque ala enjoy ke cho pot la kami claim address on lo chulap lo ma diji asi lai for emergency fund account lo 1500 rupiah loji besi kalju lo da ko ke Ron pun data aku cukup si mathalam si mathalam binan aku ke dulu lah hari dulu Nilip constituency along rong abasa PMI atum executive meeting ke padopon lakhain ko rapon Nilip constituency ke parlo sanglang ke hat picnic spot along Nilip rong abasa PMI hoipen executive meeting ke padopon Nilip along rong abasa PMI ke ja atum doan member doan chingrum si pinini phai crazy thanga cheklo surihinira inquire ke thomani sanglang ke hat picnic spot along executive meeting ke padopon Kenang sot nai bang so maelo kaching vai pon ki non ki bang jini phai kepen crazy there po chiklo surihinira inkore ke thom arni karbi ronga saramai mati thi hekpen kare e hoipen nilip chokhela hawaralong si all karbiang long ronga saratum chingrum si thedunga mai padopon po bangso mailong abang putin pinso arlo sitame karbi pindeng sumpot chipindeng etnangji lapen aro sumaratum sitame Pini ki erabang chipindeng pon long le pusi nilip ronga basa pia maya tumpen pachini pon lapen ki ong dung pen nakache tong don echi aphansi kadokawi riso nimso doan ronga sar doan rong basa pidoan ta kibang et pen aleralon nangki pidun chi aphan nilip ronga basa pia mai a president amputok bp secretary rosmi teron piatum hoi penta chopa padopo chokhola pen philip tiso Karbiang Long News to pini nilip habar angkang along churan chingrum cho boha long nilitum nilip habar basa pme hin pe nilitum executive meeting ason lo la sinilitum ongdung si che phanang je polus ta nilitum apor pithi hega ma sinilitum che phapon edet lo lapen nilitum pini ka chingrum ben ka chingwai lam theke le helo non ke bang ji there puni khap ke parni labang sorni ronga sarame na son si tiri PMA la da se tiri PMA pi pang ni ji le sila bang so me hut basa pi tum rong basa pi la pen hawar ke ja basa pi ame tum pen pen stumi
armu okso pen la pen kam kat ka do vis min nilitum ka che rap ka che tudun ji phan si nilitum bangso puthak bidi sure chi pi seroi lo la pen an parta hal bangso me hud la puson si kaprek pindeng ching thang pen ke bang vida si mi thang a pindeng pen ching thang pen le la bangso me long che tudun nang la pen che tong dun na pusin litum chi pin khat chi pin lar pon lo la pen mi thang a pindeng poi phis na me pinia ka yara bang ke nang ching thang the nang pol bangso me long ke pusin litum pinia me long che parai pon labang so me kipa doponji ke komentu tarik lo ne non ke bang ji therapo ni khap kep arni Kedam tangarni Turkey Syria long chikli thepi ke bang pena jok kisung nang kedam tangarni Turkey Syria long chikli thepi ke bang pena jok kisung kachitong nang bangso chikli thepi ke bang pen bang suri kithinang lapen pachini ponthua tengki soraja long ahem kang samaro kebeng bang surhini bang phudo lapen bang koya tumke chikli thepi ke bang pena jok awar sai ke mecho nc katlong jui lo posi pachini pon lapen ki Katlong Juyatum Bankri Thoma Banki Islam State Pusi Pachinipon News Text Report Karbing Long News Miri Bali Lunsing Tiarong Asar Kachiso Sar ke Badamai Kipadopon Son Sipini Tang ni Pai Kri Siani Lakha Kep Habar ke Hat Constituency ke Parlopon Jasimet Miri Bali Lunsing Ti Arong Sarahem Sar Kachiso Mai Kang Nipon Bangso mai long kadokawi rong trok sia rong asaratum chetong dunsi gulson ing tia phan methang karbiaron manpeng rong asar pek pondo sonsi rong hangasar donsing rong pi mongol teron mekarasar horen terang barika kangburatimu diuri joysing teron risobasa konesing hi lamasar longki teron klingsarpo rohon terang Mekarasar Edison Teron Alang Lituma Phansi Rongrup Kabuchi Along Arpu Pek Pondo Lapente Ronga Mekaratum Penta Gulson Intia Phan Pini Penke Methangarong Asarlo Pusi Semikuri En Ponsi Ing Samjin Pen Ronga Saramai Pachun Pon Hawar ke Hatpen Sivaram Kro Karbiang Long News Ingdeng ke thom ke chok phang choka chingroma mai ke paman pon lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo koilamati borjan jui hi dialong batai ke thom ke chok koilamati ke parlo borjan along paman pon aninkan wanga son thak si pining le thot sitami phang chok akur ka chingroma mai paman pon pinpur pon mi karbi kur phoang bong sitami karbi khai tinang bong sitami kurang bong kachilir phutungang bong kachilir laposon kaching ki kachethan kepeman pon dodo laposon thot si pinile thot sitami koilamati chot kalisi nilip ke parlo phang choke do anang bong pen chingrum pon si labang so phang choka chingrum mai along mai chipahem phu pon laki mai phu bormon phang cho hin pen si mai chipahem phu pon lapen kachetong dun ahin pen keba phang cho kur angbong kachapachini pon chunbang Simeon phang cho lapen akapre ka korang bong pen kacho pha pon aluhi lapen anparta GB atuma phan pachini pon labangso phang cho ka chingroma maila ke pining ke paman pon chot kalesi muning asing kana phan setami karbiang long atokano ke duan phang cho koratuma phan lapuan so se chot kachingrum thek jia phansi labangso birta pen than pachini pon loposi maiphu bormon phang cho hin pen than pachini pon lapen maiphu bormon phang cho hin pen klar dakalam pherang ke phan ke than nagapachini do na tengke phang cho kor kachingrum lake ha dipu ke do karlitang horen phang cho lapen chukihala ke do karlitang bapu phang cho tumpensi nangke pangrum ke cheng loputa klar dak pen than pachini pon lapen kurang bong kachilir sitame karlitang horen phang cho lapen karlitang bapu phang cho tumpensi pinile thot sitame asu atum phutung kachilir kur kachilir joyki ason loputa klar dak than pachini dun morning asing kana phan labang so phang cho kor kachingrum kepe man ponji lake chokhela angkang bongsi paman pon thu popata na pachini don thu ke jutsi phang cho korang bong pen mai phu bormon phang cho hen pen kachoning ripon ke morning asing kana phan sitami karbiang long ke do
East Lopen Wesang Bong pen Themu Jot Phang Cho Kura Hem Siang Bong Kachingrum Thek Jia Phan Maipu Ahin pen Bor Ipon Lopata Thanpot News Text Report Karbi Anglong News Prangsi mga tum media akorte tum hana kero pilo pen pinini tum dak pungodong borjan area long phangcho chingruma me punire tum kibi pon alam thege la hello atheke karbi tum kur phodo kur phong bong pen miri tum timu tum da son thong kep do la so son thong kep bong bong ta phangcho ta isia kur pilo la sila bang so phangcho tum ta ni tum kido ihin do ni tum kachi hang kachi ron kachi lir pen kumada ro konat pen si kupi pen si kewa la so alame he kachi thanji kachi pachini di phansi ni tum maning kan wang ka lo poson si chingrum lo piningan ge ning kan thom la son si pinita ni tum dak chingrum pen ni tum konat pen si wang kumada hem kumada rong pen ni tum khan chumum long si ni tum ihin chini lo pen la bang so din pen isia birta ke la hello je ni tum hem siang bo do programs kame chehlu wings kame ni tum kang hon pen le dona kai ta chi thek lo ling tai ni tum kang hon pen ili tiri seroi bache than chimum seroi nang posi labang so kaching rom ni tum ni kan sek pen ani si bipon po la hello ni dak kaching rom lam pe te la nang le tum la phangcho la che phochi ria phangcho dong che pangrum chom ma matang te la ka dog ve ni lip ni hanga phangcho dong tum che pangrum khana ke nang do la si non ning kan et thoman si ni tum wang lo la si non muning pe na bang ke ni tum da east west ten dak lom te bok te rai konat ko son a phangcho do ma ni tum ka che hang pe ni che pangrum et pe ni tum anok hum ta kachi ri pe ni tum kachi pang thege phansi ni tum chingwai pon bo la pe ni tum chi pat ki pon tang lo anda ke bang ji lang ning kan ni nang le tum konat si la posona me pi ke man pon ji phan pini pen la so lam rai ke deng do ma pile bang swat dim ni tum kachi tong ka chingwai hot pen kachi rai pon ke muning ke chuki hola bura phang chuo rong si ni tum la bang so phang chuo tum akaching rom bi pon ji la pen la bang so long ni tum lagale asam ben ang tan ke do aphang chuo tu ni ma meghalaya long le donon ba kamrup district long le donon west karbiang long le donon batte boktere alom atok no ke do aphang chuo tu ka ni tum chingrum ji poson si ni tum non ahin pen son telepon pen ba kaching pinong alam thete ni tum radang no pini pachet ka pon lo tining pa na tumla eng deng kan sila bang sa phangcho chingrum ma mai pe man pon na tiningan ke ing deng ke thom lo la so ing deng ka thom along kan ke tining pu atok si wan lo la si muning pe na bang ke ing deng sli chok bang ke ni tum ha